Yobochori wekiama kia UDA hogendete koba boko ene kigwana gwikiranirwa ase county ya Kisii na Nyamira bono nigo ababwatani bekiama ekyo banyare koba bakoboriwa banyare koba gwesokia sobonge chingaki obochori baranyare koba boko ene kiwa ukwana ayalitukalero mu regional manager wekiama kia UDA ase region ya South Nyanza Ezekiel Bosire nigo boiganyare koba gakoborio botoeraru obubura chikoba boko ene kigwana boigo gotebanga bonse baranyare koba bakoreta chiburaburu echingaki chiobochori obo nigo baranyare koba bakwererwa hagetambukire getindi. Engineer Ezekiel Bosire, UDA Regional Manager South Nyanza, ndagetebete y'abantu baminto inganto bwata obochori bwe party tawara ya UDA ase county ya Kisii na Nyamira. Kisii gotobwata obochori tarehe 22 June 2024 obochori obo gochakera ase a polling center abantu bagochoru 20 abantu bagochoru ase polling center nabwo abo bakobwatia abantu batatu bakoruku professionals oyo mo ikabe 8 agenda na abamsae bane bagochoru at the polling center 8 agenda na abalemi batatu oyo mo wikabe 8 agenda na bantu banyabiasara na barabu bane 8 agenda na boy gonto bwate Richards batatu 8 agenda na boy go nto bwate special interest ogochorwa yomo na ba member babere baba 20 bakogenda ase a ward level okoli obochori nande abantu bande bagwakera chikura totangase tariki ende later ase Kisii ndiera gase a ward level nande totangasa at the constituency na boigo totangase amone county abantu bagwakera abantu abasi polling center na abantu bakorukwa party members bali belige that party membership Kisii county nebwate almost 120 something baikire bono as party membership ya Kisii county abana bacha gwaka chikura at the polling center bachora bara a committee eyo y'abantu 20 aba 20 bamachi wakara abantu bechi poll abechi ward aba bechi ward bamai wakara a constituency bamai wakara aba echi.